ka mandatangkan. Basamo kami beda mandatangkan. Jikok dikana maso nan lamo, jatuah badarai dadasi aia mato, jatuah badarai dadasi aia mato. Nan bakandak alah dibari, basamo kami mandendangnyo, basamo kami mandendangnyo. Oi Putra Paris, Kak Satria, kain talang, lai bagurau ondeh samalam nangko, lai bagurau samalam nangko. Lagu, oi nan taraso, basamo kami dek nak mandendangkan. Basamo kami dek nak mandendangkan. Dek Putra Paris lain lai kamari, dek Bang Satria lai nyo ado, mangasan bana lain baujuang tali. Putri baraso, oi basingajo. Oi nan bakandak lah didenda. Santai yo, Bang. Putra Paris. Lanjut, papanjang dari Putra Paris, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak kapado amak. Lai mandanga sansir oi di udaro, Putra Paris Bang Satria lain ado. Lai nyo baransua urang nan tibo. Malah hati Bang Anto indak ka ibo, dek urang lain dek jarek dek lai tibo. Awak lai mancubo pulo main parasaan, ko pasan dari Bang Satria, tapi kini parasaan awak tu nan dalam ati, lah abih parasaan tu, yo pasan dari Bang Satria. Bakati, Datuk Tengku Simatang, Saruak Balai. Kira. Ha, dicubo main parasaan. Mulai dari Batu Balang sampai ten ka ujuang-ujuang nagori ka sasadonyo, ka kini ko ndak ado lai. Lah abih parasaan tu. Nah, pasan dari Bang Satria. Datuak Indo, Datuak. Dakatik Bang Satria, lai nyo tibo, bialah kini arek di tangan urang. Up. Dari Dayen, Bagurau Baru, Papanjang lagi ko, salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, taragak pulo bagurau dek lah lamo indak ka Gadang Putiah, itu keceknyo ka sapa, ya. Bang Is, Bang Zul, salamaik malapek, Maitek bitu juo, salamaik tibo Maitek, ya. Oi, janilah, indak ado baa, beda taserak Abang Satria, oi, beda taserak, oi, tampak juo. Batanyo dek, lai ado suku ka Uda Kating. Masalah nan cemburu malam cako, apolah salasai pulo. Kalau disimpan dah jadi panyakik, dikambang banyak dah, oi sansaronyo. Gaweklah dek Uda Kating, apo masalah malam cako lah salasai candonyo. Sabab dek den indak suku tapikia-pikia juo. Oi, nan bapulo dah datang panyakik, iyo basobok dah, oi, ka ubenyo. Up. Masalah malam cako ma nan dak joget, ah? Pesan Datuak Suku. Kami indak pernah bamasalah jo anak dendang ko doh. Ah, ko pasan dari Datuak Suku. Op, Bang Zul, Bang Is. Dari Bang Is jo Bang Zul, lagu dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak kepada mak dunsanak, nan komentar dak ado, papanjang lagu sajo. Lanjut. Kalau masalah dah suku malam cako, Uda Katik cemburu ka Putra Taeh malam cako, dek Kak Wida baju rayo lah dibalikkannyo. Apolah salasai dek Uda Katik masalahnyo. Bukan ndak ado samo. Lanjut dulu. Kan ndak ado samsir, oi, di dandangan, lai mandanga dek mak, oi, di udaro. Oi, dek dai napak aia na bang biko ado. Oi, lah ka patuik awak, oi, batukuan bangsat, utang nan lamo dek dai ado juo. Utang nan lamo bangsat dai ado juo. Oi, dek dapek kanda, Datuak Suku. Oi, nan dek bangso dasaro ado. Oi, bialah sabawa manunggu, lamo jo lambek dinanti juo. Anak muda, anak muda. Kita 30 dulu, kaitan bajalan surang, ya. Oke, dulu kandak dari BA3, ciek dulu, ya. Sairiang kandak jo Dayen. Lagunyo Ka Salawat Dulang, ya. Aduh, dulu. Kandak dari Putra Paris dulu. Ka lagu Tasikmalaya dari Putra Paris, ya. Sudah tu, akan pulo kandak Dayen basaurahan kapado nan badendang. Mengapakah perpisahan terjadi dalam cintaku, ketika ku memerlukan kasihmu? Hop, Putra Paris. Iko dari Putra Paris, sampaikan bana ka gunjiangnyo lagu iko. Pesan Putra Paris, lanjut. Ko sudah mega ko naiak, naiak pulo ini. Ya. Op, metek. Papanjang dari Da Samsir. Naiaklah mega baliak ulang dari sabulo pasan Da Samsir. Itu jo dari Da Bacan jo metek lagu Salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak kapado amak dunsanak nan hadir. Lanjut papanjang dari Da Bacan jo metek. Sariah papanjang baa, baitu pintak jo pinto Dain Talang. Kini ado pulo, oi bia awak. Kalau Inel Solok lah samo kito donga suaronyo, pasan dari Bang Raf jo Dain Talang, lah rancak suaronyo. Kau buliah tak jo pinto. Naiak pulo urang Sipinggai ciek, ko pasan dari Bang Raf ya. Dari Datuak Indo Pangulu Tio papanjang lagu iko ya. Kok sia nan ka naiak, naiaklah pokok lagu iko dipapanjang ya. Pasan dari Datuak Indo Pangulu Tio ya. Ya. Datuak Indo onde Pangulu Tio. Larumik anak abah sapa manyabuik inyo. Di siko Dain Sadiak mangko tabedo. Talua nan kapatang abang sari duo. Dah sapa? Datuak Indo ko nak ya, dak bagagarah doh ko ya. Ha, ko pasal samalam ko. Ha, lanjut. Selain dari cintaku padamu, tiada lafaz sendu yang terindah yang dapat ku gambarkan padamu. Up, Datuak Siku. Dain Talang itu jo. Sadang Sipinggai ko naiak beko, naiak pulo bini Da Kotik jo lagu iko, gak sanabu pasan Datuak Suku Da Kotik ya. Jadi. Nadia, kalau didonga lagunyo jo suaro Nadia, iyo Sona Santiang. Tapi tolong bawaan Juang Pantun, Bang Raf sayang di Juang Pantun ya. Basamo janji kita dipadukan Bang Raf sayang, seindah rindu yang dirasakan. Iringan bayu senja yang bertiup, bisikan cintaku padamu. Tu yo masuak dari tu ya, raso ka ditulih-tulihnyo jantuangnyo dek Bang Rafnyo, adek mandanga Bang Raf sayang tu. Ah, ulang baliak Nadia. Naiak Nadia, Bang Raf ka naiak lo kayaknyo ya. Bersama janji kita dipadukan Bang Raf sayang. Seindah rindu yang dirasakan. Iringan bayu senja yang bertiup, membisikkan cintaku padamu. Hop, anak muda. Nadia. Ko Metek bapasan pulo ko Nadia lewat anak bunda, tolong jo parasaan mambuek lagu ko Nadia ya, dari Metek ya, mulai dari awal baliak. Parasaan. Nah, ado parasaan Nadia nak. Tiada apa yang dapat kurasakan, Mak Etek, selain dari cintaku padamu. Tiada apa yang dapat kurasakan selain dari cintaku Damen, Pak Asmata. Padamu. Tiada lafaz sendu yang terindah Pak Sijunjuang, yang dapat kukatakan padamu. Mengapakah perpisahan terjadi dalam cintaku ketika ku memerlukan kasihmu? Pasan Bang Satria ka Dakotik jo Datuak Suku, iyo rancak suaro urang rumah, Dakotik ko. Ya, dari ma pireknyo ko Dakotik? Ko pasan dari Bang Satria. Abang Satria kini lai ado, jo saro bana kini duduaknyo. Jikoknyo pirek kini nan dibaco, Abang Satria kan dulu pernah maagiah pulo. Putra Paris lai tibo, iyo bagurau malam ko, basamo kami nan dendam gando. Bia bacangah batapi pulo, batambah gagah pado ambo. Bang Dodi Talang, selamat datang. Oh, deh, lanjut dulu. Deh. Ha. Tadi ado bacaan jadi. Lanjut tak lagu. Lanjut, minta lagu. Ya, kita tinggal lah dulu jalan iko ya. Minta lagu lain lah, kita panjang beko lai Putra Paris. Tapi bapasan ka Putra Paris, kita sedang-sedang lagu Putra Paris ni. Kita agiah patah ciek dulu 20 tahun ko kandak dari Dabacan jo Metek. Lagunyo Luka yang Parah lagunyo. Sudah itu, den basorahan. Oh, siang sanak. Ya, ya, dari Padang, Padang. Padang. Putra Taeh, dalam duduak Putra Taeh. Pajar dari Resan datang. Tiada angin. Dari Da Bacan papanjang jo lagu ko, bapasan saketek ka Wirda, salah Wirda saketek sajonyo. Dek lah bauda itu sajonyo ya. Pasan Da Bacan. Cubo kok jando, antahlah ya. Dari Bang Is PO Napa papanjang juo lagu ko. Salamaik malam, salamaik bagurau kapado amak dunsanak. Dari Bang Is PO Napa, lanjut papanjang. Bukannyo obat luka yang Da Bacan berikan, tetapi asam cuka yang kau siramkan. Papanjang tadi, pasan dari Bang Is PO Napa. Dari Bang Dodi sato Bang Andi dari Talang lagu ko dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau kapado amak dunsanak dari Bang Dodi jo Bang Andi. Madu yang Bang Is janjikan, racun kau berikan. Begitu hina aku di matamu, sehingga kau campakkan diriku ini. Dari Putra Taeh, Batungkek Tabu samalam ko lagu dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak. Caliak Da Kotik, Batungkek Tabu urang ka siko Da Kotik, jan cemburu-cemburu Da Kotik nak. Mancaliak Putra Taeh, Batungkek Tabu malam ko. Taragak pulo denai sarupo nan iko. Madu yang kau janjikan, racun dapek berikan. Tuhinakan aku di matamu, sehingga kau campakkan diriku ini. Akan ke mana langkahku bawa? Hop, Bang Is. Sasudah Wirda ko naiak, kok buliah pintak jo pinto tikam pulo dek Inel Solok jo lagu ko, pasan dari Bang Is PO Napa. Tolong Inel. Tapi asam cuka yang abang siramkan. Ada deh, tak lagu. Lanjut dulu. Apa masih papanjang, sampaikan ka ujiannyo jo lagi ko pasan Bang Is PO napa. Lanjut. Bukannyo obat luka Dais PO napa udah berikan, tetapi asam cuka yang kau siramkan. Madu yang Dari Datuak Indo Pangulu Tio, papanjang lagi ko di dongan-dongan lagi ko rancak sambia minum kopi talua samalam ko, pasan dari Datuak Indo Pangulu Tio, yang. Lanjut. Dais PO napa, apa dosa adikmu? Hap, kata suku. Itulah nasib Da Suku jo Da Kotik ko, Inel, bantuak kanai santuang palalai. Sabab baa dek bitu? Awak nio, kadang urang ndak nio. Urang nio, awak ndak nio, ya. Bitu nasib kami baduo ko, ya. Hop. Tar dulu. Da Kotik, Datuak Suku, jan dimasuakan gurau ko ka dalam ati. Dapek digurau, abih digurau, jan sampai dibaok pulang. Ko pasan dari Bang Is PO napa. Ko pasan pulo Ira samalam ko ka Da Kotik. Da Kotik, jan cimburu-cimburu jo Da Kotik, kami darak ka Putra Taeh. Lah mambaok tungkek tabu Putra Taeh siko, ya. Lah merdeka Da Kotik kini ko. Ko pasan dari Ira napa. Lah untuak Da Kotik sasadonyo. Ha, ya. Golek-golek dari siko ko. Iyo. Ko pasan Da Suku jo Da Kotik ka Putra Taeh, iyo baraja pulo kami baduo namuahnyo Putra Taeh. Baa caronyo supayo mereko bisa batungkek tabu kito Putra Taeh, a pulo pireknyo tu Putra Taeh? Tolong jawek ciek Putra Taeh, pasan Da Kotik jo Datuak Suku. Burak 12 matang burak. Pasan ka Da Kotik. Kan lah bulek bola ka Da Kotik ko. Jan salah-salah juo ciek tu ndak, ya, topek-topekan ka urang ciek tu lai. Iya. Nyo lain pulo ko mah Da Suku. Kalau pamainan digurau, pamainan digurau. Kalau untuak pakai tu lain pulo tu pireknyo, ndak amuah disamokan doh, ya. Kalau untuak digurau, digurau, untuak di rumah, di rumah, ya. Jan disamo-samoan. Kalau disamoan, ndak amuah doh, ya. Nah, ko pasan Putra Taeh. Ah, ko tapaso ka muko baju kiper. Iyo. Ah, tu. Iyo. Putra Taeh, dek kami kan baitu pulo gurau ko. Kok dapek ko Putra Taeh, ya, dapek digurau dibaok pulang. Ka lapau kito, ka lapau, ka lapau kito minum kopi, bagurau kito, bagurau sambia mancari bini. Kan baitu dek kami, ya. Ha, pasan Da Kotik tu Suku. Iyo. Ha. Oh, burak. Soto sakaki jo lagu iko, ya, ko dari Natu Raibuah, burak 12 tasabuik namo. Salamaik malam, salamaik bagurau kapado mak dunsanak. Iyo. Ha. Oh. Da Kotik, baitu juo Datuak Suku. Kalau pamainan digurau ko ndak dapek awak kondak doh, ndak lopeh kondak awak doh. Tapi kalau pamainan dibaok, pamainan di rumah, apo pun kondak awak laku, ya. Kalau pamenan dek lapiak gurau, ya, raso dapek main dak jadi, bitu raso badan, ya. Ayo. Halo. Oi dek Putra Tae, kini ko cubolah danga. Dek Uda Kotik, burak Bang Dodi, oi ado pulo. Dek Putra Tae da Datuak Suku, urangnyo mungkin Pak Awi bana. Mangko kian kamari, cerek aia dibaonyo. Madu yang Dais janjikan, racun Bang Zul berikan. Datuak Suku. Diak, itu tandonyo setia kami ko, yo, pasan Datuak Suku jo Da Kotik, tando setia kami, ndak do kami mambaok tungkek tabu ka siko doh. Babeda jo Putra Taeh. Putra Taeh patang ko nyo mangaku sayang ka Wirda baru. Ah, kini ko lah dibaoknyo tungkek tabu siko. Keceknyo ndak punyo ati Wirda ko dek Putra Taeh ko, yo. Pasan Da Suku jo Da Kotik. Dari Datuak Indo Pangulu Tio, papanjang taruih naiak Inel, nan da Datuak ko tetap papanjang taruih, asa Inel naiak, ya. Apa? Ah, Putra Taeh. Da Kotik, iko kan dek ulah Da Kotik juo ko. Malam tadi Da Kotik batungkek tabu, tapaso babaok tungkek tabu ka siko. Kecek ndak pamaneh Putra Taeh ko dek Da Kotik ko. Pamaneh pulo nyo ko, ya. Kecek Da Kotik sorang sajo nan pandai batungkek tabu. Ha. Uda denai da Datuak, oi Pangulu Tio. Lah minun teh talua, Uda malam kini. Kami kalau ka baniaik ka mambaok ko Putra Taeh, kini di telepon tibonyo ko, pasan Suku jo Da Kotik. Tapi nan kami ko kan manenggang perasaan ati Wirda nyo, Wirda nyo punyo ati ko, ya. Kadang-kadang Putra Taeh ndak manenggang pulo. Ndak maagak yo ati urang ka sakik. Ya. Datuak Suku, Da Kotik, kalau ka sakik ati baco, jankan ka Wirda lai. Mungkin ko, yo, urang nan baju ko urang apa ko, yo. Mungkin labiah sakik pulo hatinyo nan iko lai, yo. Tapi baa lah mangatokan. Nan iko kan pamainan di gurau, yo, pamainan di rumah, yo. Bapaham je lah tantang itu, yo. Ha. Ah. Iyo, pertemuan tak lomak. Jaroh tak lomak. Papanjang lagu. Naiak lai Nel, baliak Nel. Cuman pasan ciek ka Putra Taeh. Alun jo mangarati Putra Taeh lai. Tenggang perasaan kawan Da Kotik, ya, bitu ah. Ya, kau ndak pandai manenggang perasaan kawan. Oi, batua bana Putra Taeh, kato Da Kotik malam kini. Sadingin iko ari Da Kotik, sabalah denai baa ko angek sajo. Emil, dari almarhum Bang Padang, Padang, Lama Pek. Tolong bisiakkan papasapan kabake Datuak malam kini. Lai ko ado Datuak teh THR untuak adiak nan buruak ko. Hop, putra teh. Dakotik, kalau ka manenggang parasaan, pamainan di lapiak, mereka sadonyo. Bagiah kuah palicin, tapi tu urang apa? Ya, kalau Wilda, beko Dakotik bagiah. Ya, pasan putra teh. Ya. Putra Padang bakakawan Emil Bidojo, salamaik tibo, sarato jo rombongan. Nel? Balagu sajo lai, Nel, dulu. Beko diagiah THR dulu, kakok karajo dulu. Ah, baru dapek upah beko. Pasan dari Datuak Ito Pangulu Tio. Ya. Karajo dulu, kakok, upah minta dulu, ya. Bia basaba papasapa, anak apak oi mananti. Biasonyo dari Datuak, lah bajuluak galareh sajo. Baa nan rapit tu Abang Atung, onde tarimo kasih. Ka mungko lah papasapa, tapak tangan anak lah gata-gata juo. Sahingga engkau campakkan diriku ini, Dais. Korek api nan lamo, Dais, minyaknyo lah abih sajo. Iyo, iyo, iyo. Ah, baa nyo awak ka mancampak Ninel. Urang rumah awak Inel pulo namonyo. Kalau awak campak Ninel ko, rugi lah ambo, ndak babini ambo lai, yo. Pasan dari Bang SP Napa. Iyo. Dari Putra Padang, parombongan papanjang lagi ko, salamaik malam, salamaik bagurau kapado mamak dunsanak, Putra Padang, Emil bakawan-kawan jo rombongan. Sasudah Inel ko naiak, naiak pulo Wirda jo leko, baa parasaan Wirda kini ko, balanjo ka Ira Napa bagiah. Ah, nan Wirda ko baa, baa parasaan kini ko? Ah, ya. Dari rumah makan Kelok Sekabu, Bang Irul tasabuik namo papanjang lagu ko. Oi, Pini. Ada. Ndak ado Pini siko dia, ndak ya. Agak salah kenal lai. Ya. Eh, Pini Melayu. Iyo, lanjut. Inel di rumah Dais, Inel pulo di galanggang. Lamo kok lai papasapa, Datuak adiak manantinyo. Dek lai tibo onde Putra Padang. Uda Epi Desa, apo nan dimanuangkannyo? Lai takona Dais maagiah Inel nan iko korek api. Abih minyak ada. Dakotik, Dakotik kan dak tahu sia pamenan Putra Taeh di Lapiak Gurau. Nan tahu Dakotik kan surang Wirda sajo nyo kan. Ako ambo tunjuakan ciek lai sia pamenan ambo di Lapiak Gurau ko. Lah basalam ambo inyo kan, lah bagiah pulo ko, untuak bali pabukoan Putra Taeh. Taruih naiak, taruih. Ya, nyak dari Datuak Indo manyampaikan pasan sajo nyo. Ko dari Da Sapa, ko THR nyo, Nel? Ah, ko. Ah. Makasih, Datuak, panjang umua, murah razaki. Op, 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 tolong, op, tolong. Op, op, sana ya. Ira naiak, ya. Sasudah Inel, beko Wirda dulu, tekam di Ira. Nampak adek Uda Kotik, baanyo Putra Taeh. Datuak Indo Pangulu Tio, tarimo kasih banyak-banyak malam ko. Untuang balipek gando, Datuak onde di baleh. Jodoh apa pasapa, anak apa oi mambalehnyo. Ah, kiri. Itu dari papa sapa tu, Nel. Kalau Datuak Indo Pangulu Tio ko, aman etek niro karajonyo nyo. Ah, lanjut. Dek lai duduak baduo, papa sapa jo Datuak Indo ko. Tarimo kasih banyak, banyak ande apa malam kini. Korek api dak ispek onapa, nan dulu lah abih minyaknyo. Lai ko ado dak isoi, kini korek api pangganti. Lamo bana lagu tu Indo kalua, tu Indo pulang lah, ya, naguro sampai di siko. Ya. Makasih Datuak Indo Pangulu Tio, kami lapeh jo ati nan suci sarato mangko dajan, ya. Lanjut. Mancaliak putra tae batungkek tabu. Sabana sanang hati denai ko. Alah babao umi denai candonyo. Kan putra tae dakati uda denai candonyo. Besanan tibo-tibo di luar, baitu bana denai bakato. Hop, Delta Sepuh. Diak, kok ka taibo raso hatinyo Diak mancaliak putra taeh batungkek tabu mareko, kok ka turun Diak turunlah. Duduak dakek kotik ya. Kok ka taibo pulo hatinyo ya. Ha, turunlah. Caliak pulo sakik ati tu ka putra taeh tu ya. Hop, Emil. Ya. Capek, beko salam panjang lu. Iya, beko salam. Iya. Ha. Limo hari lai ka rayo ko, hari Jumat bisuak rayo. Dapek THR ko iran apak. Inel, Cek. Ah, inel, Cek. 50 ah. Atuih. 10 ah. 10.000 THR. Dari Emil. Murah lah, Mel. Jikonyo lai dapek, pintak jo pinto putra taeh. Baolah umi candonyo ka rumah bisuak ko. Buliah ndak batamu, kito basamo-samo. Nan hati uda kan sanang pulo. Up, up, tolong. Up, dah. Nyo Ira bapasan, ah. Ayo lolah lai Dakotik. Antah alah salah Dakotik ko, ya. Lah batungkek tabu putra taeh, disuruahnyo mambaok tungkek tabu putra taeh pulang. Nan Dakotik ndak diironyo dek Wirda ko doh. Apalah salah dan dosanyo Dakotik ko? Iko Ira bapasannyo, ah. Ya. Apa ajaknyo Dakotik dek model tu? Up. Dah, ang pasanang tu turun Dakotik ka muko ko. Ang pasanang tah. Jadi cukia-cukia den dah, yo. Kalau kecek ni dak suku. Kalau raso sakik ati, dago turun dulu ka dago tik. Ya, mahari lai. Agiah mikro kiranyo. Ah, turun ka bawah. Ya. Ya. Ah, turun ka bawah, ya. Ah, duduak. Agiah mikro kira lai. Ah, ko pasan Emil, nyo Ira nan sadang manganduang anak Emil. Indak ado jirak Daem mingkudu lai. Jan sampai pandan, oi, manggagang. Indak urang Padang Karambia, oi, Daem nan iko kan lai. Jan sampai uda, oi, cando tagak. Bukannyo obat luka yang dasuku berikan, tapi asam cuka bakapik siramkan. Madu garang Padang Karambia, dakatik janjikan. Atau cek nan indak-indak, basuku kirimkan. Begitu hina aku di Op, sabanta Ira. Ira manga, manga Ira ko. Dek Wirda kan cek model itu pulo nan katuju, mako itu dek den namuah Wirda ko, pasan dari Putra Taeh. Ya, Wirda. Op. Dah kotik. Lah sonang ati Ira kini ko, Ira? Kalau Wirda tu jantan jo jiwanyo tu. Samo jo Mega tu, ya. Iya. Ah, lanjut. Dek lah rujuak dakati, ondeh malam cako. Tibo dek dasuku, jan mangek-angek anak kompor juo. Tibo dek Putra Taeh, lah sanang pulo atinyo. Lah batungkek tabu, duo pasang samalam nangko. Sahingga engkau campakkan diriku ini. Akan ke mana Bang Emil langkah ku bawa? Jangankan untuk berlari Putra Padang, berdiri pun susah. Iyolah, tinggal-tinggal dulu luka yang parah ya. Sabalum cincin putih kita agiah, kita agiah dulu iming-iming ko kandak dari Putra Paris ya. Iming-iming dulu lagunyo. Sudah tu, meriahkan pulo Patas 20 Ton, kandak dari Putra Taeh Cincin Putih, kandak Dain Talang jo Bang Raf, lagu Basarahan ka Nadia. janjikan. Bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakiti. Asik. Kurang apakah ya aku ini? Baik sudah, cantik juga sudah di matamu. Bapanjang tadi dari Putra Padis, lanjut Ega. Musim hujan ko panasan kandang, musim panas ko hujanan. Co itu bananyo bapasang-pasangan, hati saliang angek kaduonyo. Hap. Sarok balai. Jan urang juo nan tembak Mega, jan urang juo nan bakatokan, ya. Tungau di subarang lautan nampak dek Mega. Gajah di palupuak mato ndak nampak. Nan Mega malam tadi kan babangku angek pulo ndak? Ya, pasan dari Sarok Balai. Ha. Ya. Oh. Papanjang baliak. Naiaklah Mega baliak. Sasuai kato-kato Sarok Balai. Mangek ka mangekan pandai bona ko si Mega ko, pandai bona. Duduak bida dakek kotik bingik pulo. Ah, malam tadi, Pak, sakik ati poniang dah kotik dinyo kan? Ya. Nan malam tadi jadi baco dah kotik. Malam kini sajo tangguangan di siko. Bialah ado Kak Wida di sampiang dah kotik. Ati Putra Dai manuntuik juo. Putra Padang jo kawan-kawan dain. Oi dek burak dunsanak denai lai iduik juo. Abang Satria Dais. PO napa? Ah, tu ah. Ko pasan dari Putra Taeh, bapasan ka Dakotik ciek, ya, kalau didongan kecek Mega ko, ya, saku nan ka koriang, nyo picayolah, ya. Pasan Dakotik. Ko dek gara-gara Mega batungkek tabu malam, ya, nan Sarok Balai nyo manangih-nangihnyo, ya, sampai ka rumah, ya. Tabuak mimpi dek nyo nangihnyo, ya. Ya. Op, op, Wirda. Nyo ado pulo pasan ciek, ya. Ndak takona dek Wirda nyo apak si Junjuang balakang nyo lai. Tadi malam Mega batungkek tabu. Oi, Dakotik kan batungkek tabu pulo. Op. Ko pasan Wirda, baa dek ontok-antok sajo Uda si Junjuang ndak nampak dek Wirda cako Uda si Junjuang tibo doh, ya. Permisi, Wirda, sabanta jo Uda si Junjuang, ya. Pasan Wirda. Oi, dasarnyo lah paham bana Dakotik. Op. Kan kini. Op, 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 op. Bapasan ka Uda Sijunjuang ciek, Wirda ko mangko ka bisa duduak jo inyo ko, Ayah. Mangko bisa? Oh, mangko bisa bakondak ka inyo Uda Sijunjuang, chat inyo dulu, Yah. Uda ka bakondak ko Wirda, bitu Uda Sijunjuang, baru dapek jo inyo jo Wirda ko. Pasan dari Putra Taeh. Oi, Da Putra Taeh, manga kini indak buliah awak co itu doh, Da. Dulu kan sayang Uda Sari ka Wirda ko. Ndak ado Wirda model itu doh, Uda Sijunjuang, itu kato Putra Taeh sajo tu nyo, pasan dari Wirda. Bapasan, oh, tunggu, tunggu. Ya, ko Wirda pasan ciek lai. Bapasan Wirda ciek lai ka tungkek tabu, ka akak ambo Putra Taeh, ya. Dek akak ko, lai ndak baa pambayaran banyak, Kak. Ya. Ha, ko Wirda batanyo ko, ya. Akak manjawek ka muko, Kak, ya. Oh. Dari Bang Agus jo Putra Padang, papanjang lagi ko, sasudah Mega ko naiak, suruah pulo Apam gak salagu lagi ko, ya. Ndak laku-laku kali Apam cako naiak sabuah Apam. Iyo. Op, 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 op. Ah, ko, ko, akak ko, ko. Ah, ko. Oh, kato bajawek gayuang basabuik dari akak ko, ya. Oh, tungkek tabu Putra Taeh. Rancak banyak pambayaran, Kak, ya. Sabab baa itu, lai ndak barek karajo kito doh, ya. Ya. Ah, saling babagi kito karajo, ya. Pasan dari akak ko, ya. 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 Kalau surang ambo je ndak tolok dek ambo doh, ya. Barek karajo, ya. Lai ndak nampak akak Wirda batungkek mak tabu malam tadi, Putra Taeh. Dek babao pulo tungkek tabu malam ko. Rancak awak Da bajaleh-jaleh, Putra Taeh. Up. Mega Da. Nya Mega Da. Mega Ladora. Kalau ka bapamenan batungkek tabu jo anak dendang ko, nan ma sajo bisa awak batungkek tabu jo anak dendang ko, ya. Angko-angko tiang nyo, ya. Aduh, iya. Up, dah sapa? Ko dari Apak Sijunjuang, papanjang lagi ko lewat Da Sapa, dek Wirda dak lah batungkek tabu, kini ko ndak masalah dek Putra Sijunjuang doh, ya. Kumbang kan ndak sikua, bungo ndak satangkai, ya. Ya, ko dari Apak Sijunjuang, papanjang. Itu batua kato Putra Taeh, angko-angko nan paralu. Asa mampu lambuik sajo. Up. Putra Taeh. Ndak seluruh nak dendang nan kayak itu doh, ya, sebagian. Dalam 10 tu mungkin ciek kalua. Dalam 10 tu mungkin ciek kaluanyo. Pasan dari Bang Is PO napa? Datuak Suku. Pasan Wirda ka Pak Sijunjuang, ciek nan pamenan buliah banyak, ya, nan di ati tetap ciek Da Kotik, ya. Ibaratkan ka surau ka, nan surau ciek lapiak sumbayang buliah banyak, ya. Itu batua kato Da Putra Taeh. Aso awak mampu lambuik sajo. Anak dendang ko ndak ado nan matre doh dai. Tapi kebutuhannyo nan mancukuinyo. Memang jo ndak ado nan matre doh. Lah dapek wak dihibur jo, ayo lai. Pasan dari Bang Is PO napa? Kalau Dais mungkin iyo mancari hiburan ka lapiak gurau. Tapi sabagian gurau ko dibaoknyo pulang. Hop. Lah suruahnyo dek Dakotik naiak. Lah lagiahnyo lanjo. Ayo, ha, naiak lai. Ha, beko Dakotik lo naiak lai. Mungkin dek Dais lah pernah takicuah dek anak dendang. Mako Dais bakato sarupo iko. Kadang-kadang digurau ko Dais. Ado nan dibawo pulang, ado nan dari hati, ado nan dari pitih. Oh, ndak apa. Siap-siap, apam sakapam. Ko dari Apak Sijanjuang bapasan ka Wirda ciek ya, salagi lai bagaraman ko Wirda kunyah taruih ya. Ah, ko pasan dari Apak Sijanjuang. Oi, Pini, oh, Pini, Mairul. Dairul. Dari Bang Irul, naiak Nadia sasudah apam beko. Oi, Nadia. Iya. Ah, apam dulu, sudah Mega beko, baru Nadia. Iya. Tipak di kami anak dendang. Ado nan di hati, ado nan dari pitih. Ado nan untuak dibawo pulang. Ado nan sekedar sayang jo pitih. Lai ka joleh dek Dais, onde dek Bang Satria, Putra Taeh ado pulo. Tolong apam dari Bang Agus Putra Padang. Putra Padang Mang Agus tibo, lai bagurau basamalam ko. Baitu bana ambo bakato. Hop, Putra Taeh. Pasan Putra Taeh ka Wirda ciek, lai namuah Uda mambaok kakak pulangnyo, tapi lai siap ka manarimo. Sabab baa dek baitu, Uda taragak mambarasiah namo. Urang nan babuek Uda sajo nan dapek namo, ya. Ko pasan dari Putra Taeh sonta ko. Naiak dulu apam, Nadia, satu Wirda. Apam, jan makan dulu, jan makan pulo, apam dulu. Tambahlah agak sinan pulo lai. Ko pasan dari Bang Agus ya. Ya. Hop. Dari meja sampiang baitu juo papanjang, ya cubo pulo naiak nan jilbab itam nan gilo makan ka makan ko, ndak tadanga suaro jak cako. Anak dendang nan iko tu baa? Ko dari meja sampiang. Dari Bang Raf, sabalum apam jo Wirda naiak, naiaklah Nadia sinan pulo lai. Nan Nadia ko baa, mancari nan di hati, atau mancari pitih, atau tasasak balaki? Ayo. Ah, kalau mancari pitih jo mancari laki ko beda ko, ya, pasan dari Bang Raf. Dek Bang Raf dangakan kini, dangakan Nadia bakato, mancari pitih sarato laki. Baitu bana ka jalehnyo. Dari Emil Papanjang pulo ko, nan Ira ko hamil 5 bulan, anaknyo duo sapasang ko, ya. Jo Emil, ari rayo bisuak dibaok ka Ampang Gadang. Pasan Emil. Alah lo, Kak. Alah lo, Kak. Eh, Kak Ira, aku Nadia, mandanga pantun Nadia sabanta ko sasuai bana dek Bang Raf tu. Nan pitih iyo juo, nan laki iyo juo, sasuai dek Bang Raf tu ya. Dapek laki, dapek pitih, itu nan rancak. Lai tasasak balaki ndak, Bang Raf tasasak bini nyak. Lai namuah Bang Raf samo ambo, baitu bana ambo batanyo. Apo status Bang Raf kini ko? Tolonglah jawek nan ka muko. Kato-kato Nadia sabanta ko lai namuah Bang Raf jo Nadia. Dek Bang Raf itu bana nan katuju, kondak atinyo. Turunlah, duduak bawah. Duduak ka bawah, ya, pasan dari Bang Raf. Itu bana kondak atinyo. Iyo. Tolong apam, apam selalu dulu, cari bagus, untuk tikam dek Wirda. Kakayo, kakayo, Lorena, datang. Cando mangulenyo, dek hati ampun lai katuju, ka Bang Anggun samalam ko. Dari Maruhun, datang, Bang Agus Putra Padang lai ado. Salamaik tibo nan baru datang. Lai rami pagurau tibo, samo disapo kasadonyo. Baitu bana denai bakato, onde nan samalam ko. Wirda, tolong Wirda dulu, tikam Ira satu ya. Ka Udra Putra Tae, dek lai bakato malam ko, jikok nak mambarasiahkan namo, datanglah ka rumah ambo. Uda Junjuang lai tibo, basapa dakayo baitu pulo. Bukannyo denai ndak manyapo, dek indak nampak Uda candonyo cako. Ya, tolong, Yulia dulu, kondak dari meja sampiang ko, ya. Ndak ado tadonga saro jak cako, li panyanyi dari kondak. Ka Ira lai. Bia denai nak malagu, meja sampiang dangakan juo. Ikut. Papanjang sajo lagu ko dari Nadia Raf, ya. Ya. Lanjut. Bia denai nak malagu, meja sampiang danga juo. Iko tasabuik anak baru, baru ka manjadi. Satria. Awak satiok ka siko dicaliak urang batungkek tabu taruih sajo, ya. Nan awak ndak ado doh, pasan Bang Satria. Ya. Pasan Dain Talang jo Bang Raf, sasudah Ira beko naiak pulo urang Solok, namun pasan ka Burak. Sia pamainan Burak di siko, Burak? Den ndak sumangaik Burak nak bari biaso nampaknyo, ya, pasan dari Bang Raf jo Dain Talang. Dari Dakayo, dari Maruhun, lagu dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau kapado amak dunsanak dari Maruhun, Dakayo, Dasapa bitu juo. Bang Yori, welcome. Janji, janji. Tadi masiang aku, abang ka mukonyo. Ah, saya masiang. Ndak, lain. Ndak ado doh, Dain, ndak ado doh. Ndak ado pamainan-pamainan kini ko doh. Ari Karayo. Sorang Mega nan tahu jawabnyo. Inyo nan manyapuaknyo. Ah, tu baa pulo jawab pamainan. Ya, Bang Raf jo lai mujuanyo. Ado tu kayak tabunyo. Apo mang nak sapo Burak ciko? Ang bang ka? Nan Bang Raf jo Dain Talang ndak picayo doh Burak ndak ado pamainan. Mungkin di lapiak iko ni ndak. Tapi kalau urang Batusangka nan badendang, bantuak ndak ka laku pitih pagi dek Burak ko. Ah, pasan Dain Talang. Ah, liek no kan, Pam. Oi, jan caliak buruak ang ka Burak. Bia aja ka mukonyo. Kau caliak buruak, takuik ka mukonyo. Itu kan lain daerah tu, lain. Lain daerah tu. Iko lain pulo. Ah, tu lain pulo. Nyo lain lubuak, lain ikannyo, Dain. Ya, Bang Raf. Ya. Bang Raf tantu iyo, lah sonang ati dapek batungkek tabu, kalau nak rasoki dari jauah bareh datang Bang Raf, ya. Lai ka manyanyi Bang Raf jo nan iko ndak? Bilo kito ka baralek? Pasan dek Burak ko, ah. Samanjak Bang Riko jo Diva, lah jo iya lupo sajo. Halo, ko dari Rafni, ya. Burak. Oh, dibantu jo doa di Burak. Untuak manjadi kami baduo, manjadi kaluarga sakinah mawadah warahmah, ya. Amin, amin. Ya. Ah, ko dari Rana. Ah, Raf Nadia. Ah, up. Ndak jo doa sajo dibantu doh Bang Raf, Nadia. Kok bajadi Bang Raf jo Nadia ko cubadak sakaruang untuak baralek bisuak. Nah, pasan Burak. Yulia, nan Bang Riko nyo ndak lupo bagai nyo jo Yulia doh. Cako ka manyuruah Yulia naiak mah, tapi dah lah dulu pulo meja sampiang manyuruah naiak, tu manompang biduak ilia sajo Bang Riko lai. Dek tasabuik namo Bang Riko ko, ah, baru panjang ka muko. Burak. Kalau cubadak tu di Sepinggai baleak, Burak, baleak. Kalau, ah? Kalau karambia iko sajo. Burak ngecek karambia. Kalau di Sepinggai karambia banyak pulo batangnyo, batangnyo ko, ha. Ya. Dagiang isi sasuduik, bang, tu Bang Raf masih. Angka yo iyo jo lah. Ya. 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 Ya, kalau isi sasuduik mintaknyo itu kayu, kayu. Oi, Nadia, kalau isi sasuduik dimintak tu, tu ndak jadi jo Bang Raf tu, Burak pulang kian. Lai ka mungkin dek angko Nadia, waang balaki jo Bang Raf, Burak ka isi sasuduik. Burak mambalian sasuduik, Bang Raf lalok sinan. Kalau mak dek Bang Raf sajo tu ya. Adiak iya. Sakali-kali dibao juo. Hop. Burak. Ma, tantuan kok sonang tu bolehlah sasuduik. Ha, sewolah tendanyo bagai, boleh ni nyak itenyo bagai burak, ya. Pasan Nadia jo Bang Araf. Bang Araf, ko pasan dari Pak Safa jo kawan-kawan ko, ayo, jan diundian jo cimangko nan godang dibuah talai. Ha, siko sajolah gurau taruih. Ha, ko ndak, baundian jo cimangko lah jaleh ten, bini urang. Nan iko gadih baru. Ya. Nadia. Nadia, bajaleh-jaleh lang jo Bang Raf tu. Bang Raf ka mambalian sasuduik atau burak? Ndak jaleh pulo. Dah sapa? Dah sapa? Nan cimangko tu ndak ado lai, lah dicamponyo dek tupai. Cimangko Nadia ajo lai. Apa jadi? Iyo. Pasan ibu lamo ni. Iyo. Pasan awak ka urang kampuang awak Putra Taeh. Raso-raso uda bana nan barolek malam kini dah. Uda basandiang duo di bawah dihibur jo urang di muko, ya. Tu pasan dari Bang Yori. Salamat dah, semoga manjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Dari Bang Is, Bang Zul, dek uko jangko lah tibo, dek ari lah laruik, ya. Tahan kami mancaliak urang bapasang-pasang nah. Kami pulang lai, ya. Makasih Bang Is, Bang Zul. Kami baliak lai. Makasih Bang Is, Bang Zul, ya. Kami lapeh jatian nan suci sato muko janiah. Iko nan buah babaliak kambuang. Dek Bang Riko jawek juo. Ai, dek, dek, ai, mananti juo. Dak panjang dah. Naiak dah, ya, naiak dah, dak panjang dah. Jan babega-bega juo Bang Emil samalam ko. Beko ndak jadi pulo Abang Rayo. Dek ndak lamo lai awak ka rayo Bang Emil. Hah? Bilo THR ka manarimo. Burak. Bapacu lah Burak jo Nadia ko. Nan ka mambaok pulang tetap Bang Yori beko Burak. Ya. Ha. Nah, lanjut. Naiak Ira, Katrina. Antolah tarang dakati jo dasuku. Hop. Hop. Nan jilbab itam naiak sudah iko baliak, sudah Indal beko, nan status baa nan jilbab itam ko dari Apak Sijunjuang sato Jadamen Tanjuang Aro. Mintak. Bang Yori. Ndak ka yakin bagai, Burak Yori ka mambaok doh. Kalau yakin Burak nan ka mambaok nan iko pulang. Apam nan ka mambaok pulang. Ya. Ndak ado aliah dari itu. Ndak ka yakin bagai doh. Kalau Bang Yori ka mambaok. Bang Yori panakuik. Ya. Ha. Dari Maruhun jo Dakayo. Oi, Putra Padang Romo. Perpanjanglah Putra Padang ka muko. Buliah senang Putra Padang di hati ko. Apa? Kok pemain Ira tu? Bang Yori, kok iyo ka barolek, ka dibaco, Bang Yori tunggu undang dih. Jadi, tapi kalau ka bagolek-golek, ndak soto Putra Taeh doh. Ha, ko. Dari Putra Padang, sarato Bang Agus jo kawan-kawan, perpanjang lagu ini terus naik Ira. Ya, pesan Putra Padang. Up. Pasan awak ka urang kampuang awak. Asli kondai mental awak. Lah sakian lamo bagurau, ndak pernah duduak basandiang doh. Ampun guru, ya, angkek tangan, Bang Yori, angkek tangan. Agiah pulo lah murid tu pireknyo. Iyo. Abang Yori dek talambek tibo.